Hai semua, Assalamualaikum Kembali lagi di channelnya Ningsi Kangoshi Di video kali ini aku bakalan share resep es yang lagi viral Yang pastinya rasanya enak dan sangat cocok dijadikan menu takjil Ataupun ide jualan di bulan puasa Jika pengen tahu gimana caraku membuat dan apa aja bahannya Ikutin videonya ya hingga selesai Pertama, aku akan buat jelinya dulu. Satu bungkus Nutrijel cincau kemasan 15 gram. Ini sambil kita aduk agar nantinya tidak ada bahan yang bergerindil. Selanjutnya, tambahkan 800 ml air. Ini sambil diaduk-aduk ya. Masak, gunakan api sedang sampai mendidih dan sambil diaduk-aduk. Nah, jika sudah mendidih seperti ini, matikan api kompor, lalu kita angkat. Dan tuang puding cincaunya ke dalam wadah, dan biarkan hingga ngeset. Untuk langkah selanjutnya, tuang satu bungkus nutrijel rasa kelapa ini kemasan 15 gram selanjutnya kita aduk-aduk agar nantinya tidak ada bahan yang bergerindil lalu masukkan satu bungkus santan instan di sini saya menggunakan kemasan 65 ml nah jika udah tambahkan 700 ml air seperti biasa sambil diaduk-aduk hingga tercampur rata Nah, jika sudah tercampur rata seperti ini, selanjutnya kita masak dengan api sedang sambil diaduk hingga mendidih. Nah, jika sudah mendidih seperti ini, matikan api kompor, lalu kita angkat. Dan selanjutnya, kita tuang ke wadah dan biarkan hingga ngeset. Selanjutnya aku akan buat larutan krimernya dulu. 15 sendok makan gula pasir tuang ke dalam panci. Selanjutnya 250 gram krimer bubuk. Selanjutnya 2 sendok makan tepung maizena. Selanjutnya aduk hingga tercampur rata. Nah jika sudah tercampur rata seperti ini, tambahkan 600 ml air seperti biasa sambil diaduk agar nantinya tidak ada bahan yang bergerindil selanjutnya tambahkan 3 saset susu kental manis atau disesuaikan dengan selera selanjutnya kita aduk hingga tercampur rata selanjutnya masak dengan api sedang sampai mendidih sambil diaduk-aduk seperti ini Nah, jika sudah mendidih seperti ini, matikan api kompor lalu kita angkat dan kita tuang ke wadah dan biarkan hingga larutan krimernya dingin. Selanjutnya aku akan masak sagu mutiaranya. Didihkan 900 ml air. Nah, jika sudah mendidih seperti ini, masukkan satu bungkus sagu mutiara. Selanjutnya tambahkan pewarna makanan merah cabai secukupnya saja Dan kita aduk-aduk hingga merata Lalu kita masak hingga mendidih Atau kurang lebih 30 menit Nah setelah 30 menit kita masak sagu mutiaranya Matikan api kompornya Dan ini masih ada putih-putihnya Selanjutnya ini kita akan diamkan selama 30 menit dan sambil ditutup setelah 30 menit kita diamkan sagu mutiaranya udah matang ya dan ini kita bilas dan hasilnya seperti ini selanjutnya ini kita sisihkan nah ini pudingnya udah ngeset untuk puding nutrijel cincaunya ini aku akan potong kotak-kotak dan hasilnya seperti ini dan untuk puding kelapanya, ini aku serut seperti ini. Nah, selanjutnya kita tata ke dalam cup. Ini semuanya sudah siap, es batu secukupnya, buah mangga yang sebelumnya saya sudah potong dadu seperti ini, buah alpukat potong dadu seperti ini. Selanjutnya, buah naga. Dan sagu mutiara yang sudah kita masak tadi, selanjutnya ada nutrijel kelapa. Ini hasilnya yang kita serut tadi, nutrijel cincau yang sudah kita potong dadu. Dan selanjutnya, cairan krimer yang membuat esteler ini lebih creamy dan berbeda daripada esteler lainnya dan selanjutnya susu kental manis. Agar lebih sultan lagi, di sini saya menggunakan K berukuran 22 oz. Paling bawah aku isi nutrijel cincau sebanyak satu centong sayur. Selanjutnya nutrijel kelapa, mangga 2 sendok makan, Untuk buah alpukatnya, satu sendok makan, dan selanjutnya sagu mutiara satu centong sayur, es batu secukupnya, dan tambahkan dua centong sayur larutan krimer. Selanjutnya untuk di bagian atas saya berikan topping buah mangga dengan buah naga. Tambahkan susu kental manis 2 sendok makan atau sesuai selera ya. Dan ini dia es teh sultan ala Ningsi Kangosi sudah jadi dengan perpaduan antara warna merah, orange, hijau, ungu, hitam dan putih. Bikin tampilannya super cantik, dan dengan tambahan kuah krimer yang super creamy, pastinya beda dengan steller biasa. Dijamin pasti ketagihan, sangat cocok dijadikan untuk ide jualan ataupun menu takjil saat bulan puasa. Teman-teman yang baru nonton video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan share juga ya. Dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami, teman-teman yang sudah subscribe. Terima kasih. Sekian video hari ini, semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton, dan sampai ketemu di video selanjutnya.